Hello la gang! Je vous montre un peu notre table pour vous montrer ce qui vous attend demain. On a la première table ici avec tous nos nouveaux accessoires pour les plantes. Donc, vous avez vraiment tout. Ensuite de ça, vous avez des sections 5 à 10 5 à 10 10 à 20 donc vraiment plein de boutures comme vous aimez. Notre terreau. Des plantes un peu plus rares, donc Bégonia Galaxy, des Phallopia, des trucs que vous me demandez souvent. Donc ensuite de ça, un autre rack avec plein de rabais et bien sûr, comme d'habitude, plein de plantes communes. Donc on vous attend demain au Collège Antique de 9h à 17h.